Good morning, guys. Welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you so much for being here. I really appreciate you. I appreciate your support. Do not forget to subscribe. Sihlukene last week, last episode. Utata uMseleku nefamily yakhe bekwi-award ceremony. Utata uMseleku uyonikwa i-award. Udade emile, uMacele emile, utata uMseleku while enikeza ispeech. Uye wama ke udade oko bemile wenza ispeech sakhe wade wagqiba utata uMseleku. Ngcono ke kule game kutata uMseleku khange abe ekhala, benewari ndithi uzawube ekhala phakathi kwabantu, khange akhale. Ndiyabona shem ebesindwe nangulo mntu umileyo ummeleyo, besindakala. Beku-tense ke apha abafazi, abanye abafazi nje bebukele, ubabona nje uba le nto bazoyenza apha babazile nje, otherwise ingathi banyanzeliwe or iintliziyo zabo azikho lapha. Beku-tense nje kule tafile yabo. Kodwa kuthe kusobizwa, kunomfana oye wakhwazwa wabizwa ezawunikezwa i-award, caba ngowaseMzumbe, waselebhreyitha kuMakhumalo, wamselebreyithela lo mfana. Caba uyamazi ekukhuleni bedlala noobrada bakhe. Yhu, akadikwa utata uMseleku, akadikwa, akayicapukela le nto le yenziwa nguMakhumalo yoba aselebreyithe abanye abantu, athi yena akamkhange amselebreyithe. Uye akhange amhoye eme phaa. Ndambona naye uMacele uba le nto imdinile, udinekile nje. Ukuba happy kwala makhosikazi ke kuyamdina uMacele. Ebekhe nje baqala baba happy, uMacele akathandi. Ukhwazile lo mkhaya, wamkhwaza mkhaya waseMzumbe, wathetha nale nto yesitimela, wathi nantsi intloko yesitimela saseMzumbe. Yhu, kwakubi. Ndabona uMacele emthi jephu ngemehlo elibi, notata uMseleku wabequmbile ejonge phaa ecaleni. Caba akayifuni le nto yesi sitimela saseMzumbe, but akayifuni kuba ngoku ithethwa nguMakhumalo. Xa inguMacele oyithethayo esi sitimela iba rayithi. Yho, hayi uMakhumalo uyakwazi uyiqala irarhararha. Wayiqala irarhararha, hayi akwabe kubi ugqiba baphakama ezaa nto ezi sitimela saseMzumbe sahamba sojayiva. Abajayiva, abahleka, abathi akaqumbanga ngapha uMacele. Akaqumbanga uzihlelela esitulweni ntshingi. Azijayivi ezaa nto eziyana, azihleki, azonwabanga kanje. Makhumalo kule game ungu-I don't care, uthi mazilime eziyetyeni uba ziyathanda. Ke ndiye ndayi-understanda into ethethwe nguMakhumalo xa utata uMseleku eyikhalazela le nto yoba kuye ngoku ebephakama khange benze action, kodwa xa kuphakama abantu bayaselebreyitha. Wathi uMakhumalo akayiphendula, kaloku asikwazi uba siziqhwabele kube kuthethwa ngathi, fanele siyeke abanye abantu basiselebreyithe thina sibe sibukele. Abanye abantu fanele ibe ngabo abasiqhwabelayo, asikwazi uba siziqhwabele kuba nyhani unyanisile bethunana. Awukwazi uba uzijayivele entweni yakho mabakho, uyeke abanye abantu bajayive engomeni yakho. Ungazijayiveli kanti le ngoma uyijayivelayo ayikho mnandi noba mnandi. Bendiworried ke nangale lokhwe yakhe, ngoku ajayiva ibele ingathi lizawuwa. Ndithi yho, sisilungisa ayitsali ingawi. After that ke siye sabona utata uMseleku engena kwaMakhumalo, ebecelile ke ukuza kwaMakhumalo bakhe bazohlala phantsi bathethe. Siye sababoniswa ke utata uMseleku engena emegeyithini, wahamba wayomvulela uMakhumalo uba makangene. Caba khange ayithande ke le nto yoba akhame egeyithini. Makhumalo ubonakale ngumntu ongathi ukwatile ke utata uMseleku esangena, akhange abonakale njengangumntu onomdla. Makhumalo shem kule season, no, she's not having it. Udikwe finish. Dala enguyebo lwandle for far too long. Now she can't take it anymore. And uMseleku yena, and we all know, ayikho nje into ayivumayo. Uthi utata uMseleku esangena kwaMakhumalo, ikhitshi likaMakhumalo uyalazi uba lasponsorishwa, zange lenze ngokwakhe. Yamcapukisa kuMakhumalo le nto wade wakhala uba njani uba uthi lasponsorishwa kodwa ndikhuphe imali. And uthi xa ithetha yena Makhumalo izinto ezininzi uyazenzela, but oo-sister wives bona bayenzelwa izinto. So kunzima utata uMseleku uba makarecognize amqhwabele izandla xa yena ezenzela izinto.
kukho nezinto zee-Omoda ngapho uba uyi-ambassador yase-Omoda. Azange amxelele utata uMsiliku. Utata uMsiliku izinto uyazixelela, iinto ezininzi uyazixelelwa and uyalibala. Kaloku le ntloko le inabafazi abahlanu, uzawuthini ungalibali uxelele into ngapha uphinde uxelelwe enye ngapha uphinde uxelelwe enye ngapha? Awunoyikhumbula yonke nje at all. UMakhumalo kule season ebenganyatheleki. Utata uMsiliku ebethi xa ebeqhele ukwenza kanje, uMakhumalo akasafuni nje at all. Akasafuni, uye wabhadla kule season. Xa ithetha kuMakhumalo utata uMsiliku unaso esaa skill uMakhumalo xa ithetha. Utata uMsiliku angazazi noba ungubani. uMakhumalo nje yena u-independent. Xa uzohlala iinyanga ungumyeni, uhlala iinyanga ungayi kwakho, ungayi kwankosikazi, ufike surprised kule ndlu iinto ezininzi akazazi uba ingathi kwakho into ethile apha yaphulwa nalapha kwakutheni, iinto ezininzi akazazi. Uzawuhlala iinyanga ungayi kunkosikazi wakho, indawo yakho uzawufika ivalekile vele. Uzawuqhela uphila ngaphandle kwakho ade angasidingi isipeyisi sakho, angakuboni uba fanele wena ubungena phi. Isa kakhulu le nto phakathi kwaMakhumalo notata uMsiliku, into kamfazi wesi-5, into kaMakhwele iyalwisa kakhulu. Ingxabano yabo uMakhumalo uthi iqalele ekufikeni nje kuka-number 5, yonke into around number 5 iyabaxabanisa. And uMakhumalo uthi wamkhupha eMzumba. Andiyazi ke zange ndiyibone mna utata uMsiliku xa emkhupha eMzumba uba umkhuphe nini, because what I know ubathengele izindlu nje. Andikhumbuli esithi mabaphume kobathengela izindlu, uyabakhupha eMzumba. So uthi uMaKay xa ekhutshwa permanent eMzumba, xa ekhutshwa permanent eMzumba uzobiza i-TLB ichithe laa mzi, ibhuldoze laa mzi wakhe awakhileyo, azakhele wona ngamandla akhe, ngemali yakhe. Hayi bo, umzi kaGogo Flu xa kuzongena i-TLB kuchithwe, yho ha-e. Kakhulu kwi-relationship kaMakhumalo noMthombeni at the moment. uMaKay uthi qhude manikiniki zindala zombini, uyakugalela uMthombeni, uyaphindisa ngapho uMakhumalo akamyekeli nje at all. Into engayi-hated ke kule nto yabo, kule ngxabano yabo kuba mabafake uMpilo, because engxabanweni yabantu abadala umntana ungena phi? Kutheni into bazofaka umntana ezintweni zabo? Mabalungise izinto zabo ngendlela yabo, umntana bangamfaki. Kuba kaloku xa bezawufaka uMpilo in between, uMpilo yena uzawukhetha icala, uzawukhetha icala and then akuzuba mnandi. Bazawuphinda balungise izinto zabo, athini yena umntana? Mabalungise izinto zabo bashiye uMpilo ngaphandle. It's not fair le nto ayenzayo utata uMsiliku. Let me leave it here for now. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe. See you next time. Bye bye.